Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 taríke Marc, 2025, cómbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surkí ókkol. Arkanot atongbaadi Mog-Mogiye kobza gorí raikké dé elaka ókkolor mazé Rohingya hoiyóre nam estemal nogoríbolla mana goijjé. Cokpru townot militari kounsile bumbari gorí 2 dinor bútore 200 góror uore fura di félaiyé. Bormar militarire sáñza dibolla Bormar 50 uggúa tonzime Amerikar boidecór uziror hañsé aros goijjé. Mog-Mogiye Búsidong townor uttore Rohingyar fara ókkol asé dé híin bola zuriyóre lari félaibólla kucíc gorér. Boidecór hóboror surkí. Ceasefire gorí manúic ókkol eri dibolla Kataror town Dohar mazé Israile kuzuli ókkol di feçáibo hoiyé. Hóboror húlasa. Arkanot atongbaadi Mog-Mogiye kobza gorí raikké dé elaka ar town ókkolor mazé Rohingya hoiyóre nam estemal nogoríbolla mana goijjé. Zodi honókiye nomaniyóre Rohingya hoiyóre nam estemal goijjé dé óile bicí doromoró sáza dibo buli atongbaadi Mog-Mogiye Rohingya ókkolore dhor lagaiyé dé híyan zana giyé. Atongbaadi zalem Mog-Mogi ókkole kobza gorí raikké dé elaka ókkolor mazé Rohingya ókkol asé dé hítarare leká loi ar zuban loiyóre Rohingya hoiyóre estemal nogoríbolla hoiyé dé híyan bicí mojbutor sáte kéyal raká foribó buliyóre Mog-Mogiye hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingya hoiyóre leká yáto zubane dhake dé fúnot dóite gile zoribana goríbo buli hoiyé. Atongbaadi zalem Mog-Mogi ókkole dhoilla bodhoilla kanun ókkol bañdí rakí Rohingya ókkolottu Arkanot mazé táka bicí muckil ói zargói. Atongbaadi zalem Mog-Mogi ókkole Rohingya ókkolore endilla goríyóre pabondi diyóre raikké dé híyanor mani óilde Arkanot mazé Islam dórmo ar Rohingyar nam nicán basi notáke fán. Arkanottú Rohingya koum ibá hom thaimot mazé azi zaibolla felan gorédde híyan zana giyé. Atongbaadi zalem Mog ókkole endilla felan gorédde yíanor fúañti Rohingya ókkol cámil asé dé yíanolla buli becá-becí Rohingya ókkol ferecanit asé dé híyan zana giyé. Rohingya koumottú atongbaadi Mogor fúañti nomiliyóre tákon sa ar mila foredde óite gileyó hítarattú Rohingyar uldha hotá nohoón sa buli Rohingya ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Cokpru townot militari kounsile bumbari gorí Marc macor 7 tarík ar 8 taríkor bútore 200 góror uore fura diyóre luksán gorí félaiyé. Oinot mazé fura di luksán gorí félaiyé dé gór ókkol Cokpru townor Ukam farattú 140 gór, Korating o farattú 35 gór, Aikabor townor Wabu farattú 35 gór dé híyan zana giyé. E dui townor fara ókkolor mazé Marc macor 6 taríkottú lóti ar 7 taríkor dinor bútore militari kounsile jet plane loiyóre ar militari kounsi ókkolor drone ókkol loiyóre aiyóre bumbari gorí fura diyóre luksán gorí félaiyé dé híyan zana giyé. Bumbari goijjé dé fara ókkolor mazé oin dóriyóre honó manúic ókkol luksán noóiyo. Atongbaadi Mog-Mogiye Aikabor mazé ar Cokprut larái gorónor zoriya militari kounsile ato hasór fara ókkolor mazé foittó din dhoóñr átiyar ókkol mariyóre ar háwayi bumbari goríyóre luksán gorí félaiyé híyan zana giyé. Militari kounsile benafusúr pablik ókkolor uore hámela gorédde híyanot atongbaadi Mog-Mogiye pablik ókkolore húciyari diyé dé híyan zana giyé. Bormar militari kounsile pawar hári loi baade Kiristan dórmo manoiya ókkolore target goríyóre hámela gorí insani kanunor hélaf zulum ottasar ar koum hótom karwai jenosaid goijjé dé híyanor mazé Bormar militari kounsile asami banai Amerikar Kiristan ókkolor tonzim ókkol loiyóre miliyóre Bormar tonzim só Amerikar boidecór uzir Marco Rubiore ciçí lekíyore aros goijjé dé híyan zana giyé. Bormar Research Institute Amerikar boidecór uzir Marco Rubior hañsé Bormar militari kounsile Kiristan ókkolor uore zulum ottasar goijjé dé híinor babute Kiristan ókkolor tonzim ar Bormar tonzim ókkol só miliyóre 50 uggúa tonzime sáin goríyore Bormar militari kounsile sáza dibolla aros goijjé dé híyan zana giyé. Busidong toónor uttore Rohingyar fara ókkol asé dé héntu Rohingya ókkolor wotoni zaga cómbotti ókkol hári loiyóre séng gorí félaiyóre ar Rohingya ókkolore oinno mikká lari félaibolla kucíc gorér buli Busidong toónottú ekzon Rohingyaye hoiyé dé híyan zana giyé. Atonkbadi Mog bagiye ehón Arkanor hálot endilla hóraf gorí félaiyé dé. Arkanot mazé benái dé hítattú ekkán gór biçá bóli asé. Ehón héndilla Rohingya ókkolottu zaga cómbotti ar gór biçá ókkol hári loiyóre atonkbadi zalem Mog ókkole hítararé oinno mikká lari félaibolla kucíc gorédde híyan zana giyé. Atonkbadi zalem Mog ókkole Rohingya hoiyóre no dhakibólla mana gorí baade Rohingyar zaga cómbotti ókkol hári loi féledde híyan Rohingya ókkole bordac gorí no farer buli bicí perecanir sáte hoiyé dé híyan zana giyé. Héndilla musibotor hálotor mazé Rohingya ókkolottu atonkbadi zalem Mog ókkolor fúañti sáñt no don zorurot óiye buli Arkanor bútottu Rohingya ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Ze Rohingya ókkol hána fina loiyóre duk fai, wacá tiracá zindigi gorí, nizor gór biçáganoré sibi dóriyóre accíl dé héntu ehón atonkbadi Mog bagiye nizor gór biçá uddá hári loi baade Arkanottú Rohingya ar Islam dórmo manoya háza félaibolla kucíc gorédde híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israilor bon raikké dé manúic ókkol eri dibolla Amerikar raza Donald Trumpe Hamas loiyóre mukámukí dola óile bicí modot óibo ar háftar bútore Gazzar hálot bodoli aibó hoiyé dé híyan zana giyé. Ceasefire gorí bon gorí raikké dé manúic ókkol eri dibolla Kataror toón Dohar mazé kuzili ókkol di faraibó buli Israile hoiyé dé híyan zana giyé. Gazzar sorot insani modotor ofis ókkol beggún Israile bon gorí félonor zoriya Gazzar Hán Yunusot mazé asé dé nasar duan ókkolot mazé zalibólla honó ges ar honó dargó ókkol no tákiyóre bicí muckilor hálotot tákiyé dé híyan zana giyé. Gazzat Israile lorai gorí 48,453 zon Folostini mari félaiye. Aró 111,860 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bicón soóya ar fúnoya biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.